of northeastern part of our country. Lapen ako po arlo toktulo. Dak arlo ko toktulo page 549 along dak toktulo. They are constitution within a constitution. Lake isya constitution asolo pusi itumpan ng dak ng PDF lo. Constitution asolo. La constitution ake theke India adet ake theke kimapan bodi. Ante la constitution asuke itum karbiang long adet so kikimapan lo lagi. La hello. La sini itum pan tanwaret ko piluma ko hedi tanwaret election kache dandia pan ko siri pulok yala tum kitin. Nituin kali ansi la si la puma lombo ho bidasing ingling ta wanglo la so kathar ke six schedule si tanwaret apo si kache plan kang tu ko badi six schedule apo si la si ilitum pudun lo nilita bainang ta tanwaret nun ko masih tanri ponang pulo akitab je namra nang ta tanwaret apu le je plan nun nang ke buni pudu non anta apu je plan tek telang alangli la siedi la soa rona teng bensi karbiang long mate ke dolo a CM EM MSC tum anta labang so atakar jap si ke dolo la pen MLA MP tum anta lo labang so ke do po si alang litum tribal kali tum ke alang litum apan cedan nun long le det lo tribal kali tum cedan dun so te itung rem thorji MLA tum jaha tum ke rem thori bang haidati angke kupulo la si la so nangi pilo la nangi pipe na joksi MLA anta ke reserve constituency pupusi reserve tribal tum siadak sedang nong choklo hai det malata chini nangji phak ok thang ni potang ke chudun long la pen ke sika pharoi sike long do potang nang tu ki pilo ma galite ni tuma det ke kache rai nangji potong nang tu vote ki pilo ma labang chini vek ngi rong asor kato beta non ke risomar o karjang tum an ke la solam chini lap ne litum ka chini ke karbiang long ke risomar o karjang dengan ka chini ke ong lo ka chini ne ke man ne tuma nat lo bon har rong ta ne li ka chini de ni tuma rong bete ta chini lap lo solam ma akesar tumbang chini o elang pa tema akesar tumbang la la so a mobile phone a plang ke the odun o eret ke hati la puyo nilita odum de nilita ke the bang lu ke sar pojo amasi seta hala akita babang ke tek tu amasi nilia bang ke la bang ke tek tu der lu amasi hadi itu